Yal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw a ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dup la nɔŋ yɛ thok läri kä Manuɛri TV. Walɛ cäŋ kä 9 kä pay in 7diɛn ruɔ̱n 2022. Wi̱cdɛ 6 min nhiam ba kɔn kam kɔn ba kɔn jiön kɔn a ɣän ɛnɛ. Happy Independent Day. Dhɔr mi dhɔr ŋɔaa nan ca ŋa̱r ŋa̱r. Happy Independent Day. Kä dhɔr ŋɔaa nan ca ŋa̱r ŋa̱r. Happy Independent Day kä dhɔr ŋɔaa nan ca ŋa̱r ŋa̱r kä Jinub Sudan. Jɛ nan ba kɔn kam yɛ ko mun nan kɛl kɔn diaal. Thilɛ ram kɛl mi dee lar kä ɣöö cɛ Happy Independent Day. Cɛ dee lar ɣöö cɛ dee lat ko jɛn kul bɛɛr mɛ. Jɛn jäl kɛ kɔn kɛ passport ni kɔn diaal. Kä bi rɔɔdu lar ɣöö raan South Sudan ko cɛ la wec kɛl mi ca gɔ̱a̱r piny. Riet kɔn dɔ̱ŋ bä wä thi̱n. Bä kɔŋ la ni mukte Manuɛri mi di̱i̱t inan in bo̱o̱th kɛ ɛ gua̱ndan kä gatdan ni ɣa̱c dhɔk gɔɔk kui̱ ruac. Cɛ bä raar walɛ kɛ ram kɛl kä nɛy tin kɔn ti lät kɛɛl kɛ Manuɛri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ nyimandan kä ciɛkdan ca jɛ a puɔ̱ny kiɛ ca jɛ lath ca jɛ cɔl ala rɛw kua̱r kä European country kɛɛliw. Ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ nyimandan ni ɛn la ciɛr led thi̱n ni Nyabanlok bɛ jɛ luäk kɛ la̱t. Ram nan ca puɔ̱ny kiɛ ca kuany ala deputy kua̱r ciɛ led mi nan ɛn käp European kɛɛliw. Kä Manuɛri TV kä Manuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca kɔn kueny deputy mi cɔalɛ Nyagɛmɛ Ga̱a̱c Ca̱a̱ny. Nyagɛmɛ Ga̱a̱c Ca̱a̱ny ca jɛ kuany ala kuäär ɛ rɛwdɛ kä European ɛ Manuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ muktab ɛn di̱t ni jɛn ɛn te kä Australia ɛn kualɛ bo̱o̱th ɛ gua̱ndan ni ɣa̱c dhɔk gɔɔk kui̱ ruac ɛn kula cip kä Manuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ deputy chair lady kä European kä Manuɛri diaal kä muktab dɛ mi di̱i̱t ɛn an te kä Europe kɛɛliw. Ɛn bo̱o̱th kɛ ɛ mandan kä nyimandan ni Nyabanlok bo̱o̱th cɛ jɛ kueny rɛwdɛ mi bikɛ lät kɛɛl ni Nyagɛmɛ Ga̱a̱c Ca̱a̱ny. Ram nan ca kuany ala deputy chair lady kä Europe kä kɛɛliw. Mi ji̱ ram dɔ̱ŋ te kä Europe bi rɔ ŋäth ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kuäär nan in la kuäär Manuɛri kä Europe mi dɔ̱ŋ kui̱ jɛ dɔ̱ŋ kä niɛmɛ liŋ. Ɛ mandan kä nyadan kä ciɛkdan kä mamadan ni Nyabanlok bo̱o̱th ɛ jɛ ram nan la kuäär wän kä Manuɛri inan in te kä Europe kɛɛliw. Walɛ ca kuäär inan in la rɛwdɛ ca nyɔk kɛ mi kuany kɛ jɛ kɔɔrɛ ɛ muktab in di̱i̱t in bo̱o̱th kɛ ɛ cip ɣa̱c dhɔk gɔɔk kui̱ ruac kä Australia. Cɛ nyɔk kɔɔrɛ cɛ kueny nyimandan kä mandan ni Nyagɛmɛ Ga̱a̱c Ca̱a̱ny. Nyagɛmɛ Ga̱a̱c Ca̱a̱ny dee ji̱ jiök ber kɛ mal kä muktab Manuɛri mi nan in kap kɛ ɛ ɣa̱c dhɔk gɔɔk kui̱ ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä ber kä muktabdun yɛn ɛ nyimuɔɔr ni Nyabanlok bo̱o̱th. Ca ji̱ ŋi̱i̱c ɛ Nuäri tin kɔn tin mat kɛ tetdiɛn kiɛ mat kɛ rɔɔdiɛn kɛ ɣöö bi ciaŋ Nuäärä ba jɛ rialikä kä ba rik Nuäärä ba jɛ latdä kɛn ciek kɛ mëë cia jɛ nɛn. Mëë ci na riɛk ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk gua̱thni tëë kɔn ɛ cɛ tuɔɔk thil rɛy dhɔaaran. Ci man Nuäärä cɛ rɔɔdɛ rialikä kä cɛ mat cɛ tetkɛ cɛ kɛ rialikä kä cɛ rɔɔdɛ moc kɛ ti rialikä kä cɛ na luäk rɛy rikni tin kɔn tëë cɛ tuɔɔk tëë te nɛ kɔn thi̱n kä Akobo Tiɛɛr Bol kä South Sudan. So nɛmɛ ɛ jɛn läärä nhiam ɛnan dɔ̱ŋ bä kɔn kam yɛ wä ca kɔn rep kɛ raan mi dɔ̱ŋ bi lät kɛɛl kɛ nyimandan ni Nyabanlok kä European. Läärä dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ bä wä thi̱n. Ɛ ko̱r ɛnan ci tuɔɔk kä Warap kä Tonj East kɛ Tonj North kɛ Tonj South kɛ Tonj ŋu kɛ Tonj Pok kɛ Tonj Tet. Miakä Warap. Ba lɛ guiy ni jɛ la video. Ko ji̱n mi lätdi ŋɔa jiäkni, lätdi kɛ la ti jiäk puɔ̱nydu. La ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci ji̱ guic kɛ guic nan guic Kuoth ji̱. Dhɔrun mi ci ji̱ guic kɛ guic guic Kuoth ji̱ kɛ Kuoth in te guic guic ɛ kɔn diaal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nan in täämɛ guic ɛ kɔn ala nɛɛkɛ ti nhɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ kɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mäni ji̱n kuäär ɛnan in kä wecdun. La guic i̱ ca ku diaal bikɛ guic. Ala nɛy ti la jiɛc kɛ rɛy riɛmdu ciɛ ta̱a̱ nan jiɛc kɔ rɛy riɛm Kuɔth. Warrap State Kiir cɛ nɛ kɔn diaal kɔn Jinubin diaal kä 64 tribe. Cɛ kɔn guic ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn nɛy ti derɛ guic ciɛ jiɛc rɛy riɛmdɛ. Guic ɛ kɔn ala ta̱a̱ ɛ dan ɛ nyieny kɛ kɔn kɛ jalap ɛ ku kɔn dee independent day ɛ ku kɔn ɛ ŋa̱r ɛ walɛ mɛ ku kɔn ɛ lɛ ka̱m raar kä kɛ. Ci Kuoth cɛ duee in dan ɛ duee in Jinubin kɛ tetdɛ puɔ̱nydɛ ɛn Kiir cɛ nyɔk kɛ mi luc ɛ jɛn ni cɛ luɔc kä Warrap. Warrap jɛn ko̱r ɛ te thi̱n rɛy juɔk kɛ nɛmɛ kɛɛliw. Mäni ɛ walɛ la jiäk ɛ cieŋ kɛ gaat kɛ män ba kä gur kɛn diaal kɛɛl ba dhɔriɛn cuath. Thilɛ ɣöö ciek, thilɛ ɣöö gat, thilɛ ɣöö ram mi di̱i̱t. A i̱ jiɛ yɛn dhɔrun yɛn a gaat kɛ män kɛl ba yɛ gur ba yɛ nä yɛn diaal a bia tiɛm a bia thil a raan ba tiɛckun nyɔc puɔth kä kɔɔr ba kuakun diaal ba kɛ naŋ. So nɛ mɛn tämɛ ja thi̱n kä Tɔ̱ny North kɛnɛ Tɔ̱ny East kɛ Tɔ̱ny South. Kuɛ rɔɔdɛ riöp. Nɛ mɛ ja thi̱n ɛ wi̱n mi cɛ rɔɔdɛ mat Blue House ɛ ci rɔɔdɛ ɛ ca waŋ pan kɛ pɛl kɛ go̱r nɛɛni ti kɔ̱kiɛn tin kɔn ɛ go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ a bakɛ kulɛ jäk i̱di. So nɛ mɛ a lär na la lär rɛwdɛ ɛn wä kɔɔr a puɔ̱ny thämɛn nyimandan ni Nyagɛmɛ Ga̱a̱c Cany. Lär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ wä kä nɛ kɔn diaal kɔn ɛ te kä Akobo West, dee jiök kɛ ji̱ Akobo West ci nɛ yɛ guic gua̱thni kun diaal kä ci lär kun ci kɛ cop kä kɔ. Kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ lät yɛn ɛ ni ɛn duɔl kɛ yɛ, lät yɛ ral ni kun kiɛ dɔ̱ŋ duɔl kɛ yɛ kɛ ta̱a̱ kä wen ɛnɛ ci wec a duɔth kɛ yɛ kɛɛl kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Dee jiɔni yɛ congratulation bä kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ cia ci nyuur kɛ yɛ. Ti diaal ti kɔn ɛ lat yɛn kɛ ni kɔn ɛ ti dɔ̱ŋ nan kɛ yɛ ti. La nɛ ka lan mëëdan la lar nɛ yɛ wen ɛnɛ. Kɛ nɛ yɛ tɔ̱ ci thiac ni kɛn. Nɛ kɔn ɛ tɔ̱ ci thiac ni kɛn. Ca miɛn ni kɛ. Kɛ ji̱n mi ca i̱ miɛt di rɔ lɔ la̱thni. Ji̱n mi ji̱n muɔthin. Bi duɔth ilo̱o̱i. Run mi wä kumɛ nɔmɔ lɔ ben. Bi nyuur kɛɛl kɛ jɛ. Mi ci kumɛ nɔmɔ rɔ nyɔk jiɛɛn. Bi rɔ bi nyɔk nyuur kɛ kumɛ nɔmɛ. Lat kɔn dɔ̱ŋ cia lat yɛn nɛy tin kɔn tin te kä Akobo West. Dee jiɔk kä ɣän ɛnɛ kɛ riet gɔw ɛlɔ̱ŋ. Riet kɛl ɛnan dɔ̱ŋ bä kam yɛ kiɛ dɔ̱ŋ bä mat yɛ. Bɛ la riet UN dun ɛnan lat yɛn ɛ kɛ kui̱ kuandun. Ala UN ciɛ kumɛ. Thilɛ ka̱a̱k ti cɛ pur ca lar yɛ mëëdan kä diɔ̱ɔ̱k. Thilɛ ka̱a̱k ti cɛ pur kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱y ti ba yɛ kulɛ luäk kɛ kɛ tëë la kaŋ kɛnɛ yɛ. UN guurɛ nɛ nɛy ti ci da̱a̱k. Ni ɛn tämɛ bä mɛ bɛ yɛ luäk ɛn tämɛ cɛ yɛ bi luäk kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ buɔ̱m wi̱i̱ wa lul cam kua ciɛ jɛ naan bɛ luäk ni yɛ. Bɛ yɛ luäk kɛ ɣöö nɛnɛ ŋäc yɛ ɣöö yɛn ca yɛ juuk yɛ kumɛ ca dhorkun ca kɛ cuath ɛn yɛ. Mëë mäc kɛ yɛ cu yɛ kä Walgak ɛ ɣöö cia tetdun lɔ kam nhial ɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ nhɔk nɛy ni kumɛ thi̱n. Mi ci kumɛ lar ɛ ɣöö nhɔk i̱ kumɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Gar guurɛ ji̱n nyimaar kä ji̱n gua̱a̱r kä ji̱n dämaar kä liŋi jɛ. Ci kumɛ cɛ ci UN cɛ ji̱ bi luäk. Ci UN cɛ ji̱ bi luäk bɛ lar ɣöö kumɛ nan ti kä control area dɛ bɛ ji̱ lɔ moc kɛ kuän. Lakin yɔ mi ci jiɛɛn ci kumɛ cɛ jiɛɛn rɛy duö cɛ a juɔc. Ciɛ cɛ wä gua̱a̱r nan ciɛ kɛ juɔc ca juɔc dämɔ ci duɔth ni ji̱n ɛ wanɔ mi wi̱c ɛ lɔ lo̱ŋ bɛ ben kä ji̱. Bɛ ben kä ji̱ kuɛ bɛ yi ŋa̱c ɛ kui̱c ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi ci da̱k thilɛ ram mi luäk ji̱. Ciɛ mi cia duɔth in täämɛ yɛn in kɔn in te kä wi̱c jäl, tin kɔn in te kä Buɔ̱ŋ, tin te kä Diɛɛr, tin te kä Kaikuny, tin te kä Walgak, kä payam ni Akobo West yal kɔn. UN bɛ wä kä yɛ. Bɛ wä kä yɛ kuɛ bɛ ŋa̱c ɣöö yɛn täämɛ cia duɔth wanɔ thilɛ kum mi luäk yɛ. Thilɛ kum mi wäl wä no̱ŋ yɛ, thilɛ kum mi kuän wä no̱ŋ yɛ, thilɛ kum mi bi yɛ no̱ŋ puɔ̱ri, thilɛ kum mi yɛ no̱ŋ ta̱ŋgɛɛl. Ku dhɔr kä Akobo West ca däk. Mi cia kulɛ kɔŋ dee bay mëëdan ɣöö UN dee yɛ bi luäk kɛ ɣöö thilɛ kumɛ rɛydun. Mëëdan cia dee bay ku UN bɛ yɛ luäk, mëëdan cia dee guic ni ɣöö Riɛk Ga̱a̱c puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ i̱ jɛ nan bi kuän bɛ nööŋ. Riɛk Ga̱a̱c cɛ kuän dee mɛ luäŋ kɛ nööŋ. UN nan la nɛn yɛn ɛ luäk nathɛ. Kɛ nɛy ti ji̱ security kɛ dee ni dho̱rikiɛn ti ca kulɛ ka̱m cikɛ retire, cikɛ jiɛn kuäärädiɛn. Cikɛ jiɛn dee cikɛ kulɛ ben lät kä organization ni. Ca kɛ nyɔk nööŋ bä kɛn mi guic yɛn kɛ tekɛ lätkiɛn ti gööl ci mama ni dhɔm ni kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö ba ta̱a̱ nan tekɛ wec kä yɛ ba ben jɔl kɛ wec. Min cia jiɛn ɛn täämɛ UN dee yɛ luäk kɛ Mathuri di Mathuri ca kɛ töl wal mec. Töl kä ŋa? Ciɛ Riɛk Ga̱a̱c ɛmɛ töl kɛ nɛn. Ca dhorkun ca kɛ cuath. Cuɔth kä ŋa̱ni. Cikɛ cuɔth ji̱ kumɛ nu. Ca naath ca kɛ näthin. Män kɛnɛ dɔŋ kɛ dɔ̱a̱r kɛ di̱t. Nɛy ti nak kɛ ni kä ŋa̱ni. Ciɛ kumɛ nu. Mi ku yɛl ɛ wen ɛnɛ kɔn ŋun ɛ ikɛ kɔn ji̱ kumɛ. Dee yɛ ku luɔ̱ɔ̱di, dee yɛ jɔɔk kɛ kumɛ dan ɛ ku Mathurikun bɛ töl. Kä bä yɛ bɛ luɛŋ pi̱i̱kun, kä cuɔth dhorkun, kä näk muɔɔrkun, kɛ di̱t. Okay, yɛ kuɛ luɔ̱c ciɛ mɛ cɛ jiön ɛ yɛ luɔ̱k. Luäk ɛ tɔɔdɛ dan ɛ nɛn yɛn ɛmɛ bee mɛ dan cɛ bee kä ɣöö nɛnɛ i̱ no̱o̱ŋ ɛ kɛn. A täämɛ min cɛ jiɛɛn puɔ̱nydɛ cikɛ jiɛɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Bi kumɛ mi nan ɛ la kumɛ UN. Bɛ jiɛɛn kɛ UN wal mäc mëë ci ko̱r mëë cɛ jiɛɛn mëë cɛ wäni kä Akobo kä naath. Cɛ duɔl kɛ kumɛ South Sudan. Cɛ jiök ɣöö nɛnɛ Akobo East ci nɛy diaal cikɛ puɔ̱thin bä nɔr bol i̱ diaal. Thilɛ ram kɛl mi go̱o̱r kä rɛydɛ kä yɛ mi bi ko̱r kap mi bi kɛ wä juɔc. Nɛy tɔ̱ bakɛ luɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ rɛydiɛn kɛ gaat ti rɛ̈ɛ̈ni kɛ dua̱cni kɛ ciöör kɛ ŋut kɛ nɛy ti di̱t. Bakɛ luɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ thil ko̱r mi wëë thi̱n. Cɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö lɛni jiök mi wä yɛn kumɛ joc kɔrɛ cup kä Duk. Duk gämɛ ba nɛy tin kɔn tëë diaal ɛ ci da̱k bakɛ luɔ̱th thi̱n nɛ UN. Ka tɔ̱rɔ tɔ̱rɔ mëëdan ci nɛy ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ la ruac ɛ thi̱n. Mëë ca to̱l ɛ kɛn ji̱ kumɛ ca na wä juɔc piny thɔ̱ŋ mi. A jɛn ku yɛn lɛ nɛn mëë ci UN cɛ jiɛɛn mëë ci UN mëë ca kumɛ ca nyɔk juc rɛɛ ka Akobo East. A jɛn ku yɛn lɛ nɛn luɔk in di̱i̱n an te ka Akobo. Mi luni ɣöö bä täämɛ luɔk mɔ ci luɔk Akobo East kärɔadɛ. Mani Akobo West. A jɛn ku yɛn lɛ nɛn luɔk in an in kulɛ te ni kä Nyirɔl bä in te ni kä Cuëël. Mi wa kumɛ wä woc bä mani nɛy ti kɔn te kä Padi̱ŋ mi wa kumɛ wä woc rɛydiɛn kɛnɛ Panyaaŋ ŋuɔ̱t ɛ bakɛ luäk. Cä ilɛ ni jiök bä ɣöö nɛnɛ mani yɛn ji̱ Akobo West in täämɛ mi ci kumɛ cɛ jiɛɛn rɛydun ba UN ba jiök wer kä nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö cikɛ da̱k nɛy tɔ̱ ca dho̱rkiɛn cuath nɛy tɔ̱ ca mathurkiɛn töl nɛy tɔ̱ kuɔn täämɛ ci na loc ni mäth pi̱i̱ni tëë kɔn ɛ la tɛt kɛ ni puɔl. Bikɛ ben. Bikɛ ben, bikɛ ben ba kuän ba no̱o̱ŋ kɛn cäŋ ca bi lat ni mathur kɛ ɣöö tɔt kɛ ɣöö ri̱ŋni ti kɔn la kiɛk kɛ piny la bäk bi kiɛ thɔr biɛli piny ca ka tɛt kɛ tet. Dɔ̱ŋ i̱ mäc ba kä bi lat kɛn. Bi UN bɛ dhil ben kä yɛ. UN ciɛ duŋ wur mi la cuali Riɛk Ga̱a̱y. UN ciɛ duŋ wur mi la cuali Wiyɛt kä ciɛ duŋ wur mi cuali Wiyuat Lul. UN ɛ duŋ nɛɛni ti ci da̱k liɛŋ ni jɛ gɔaa. Lakin da̱k kɛ ŋa̱a̱ni ji̱ ɣa̱c ɣöö mi ca kɛ joc bi UN bɛ wä kɛɛl kɛ kɛ. Ku nɛy rɔ kɛ nɛy rɔ kɔn ɛ pua̱tkɛ. Mäni ɛn täämɛ bä mi joc yɛn mi joc kɔn i̱ kumɛ na kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö ciekɛ mëë ca kɛ joc inɛ kɛ ji̱ kumɛ nɛy jɛ kɔn ɛ a rɔ̱diɛn bar kä duŋ mëëdan ɛn Pok Tap canɛ kɛ nɛn ca kɛ luɔk. Kä tekɛ kɛ area ŋu, tekɛ kɛ area kumɛ ɛ wä kɛ nɛy ti ca däk. UN la guurä ni nɛy ti ci da̱k. UN ca guur nɛy ti te kumɛ rɛydiɛn ti te kä control kumɛ la lar jɛ bi kumɛ kɛ luäk kɛ ɣöö kɛn kɛ kɛ citizen ni wec. Kä te kumɛ tëëkɛ lua̱ŋ kɛ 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 ɣöö jɛ nan lɛ gaŋ amdiɛn. So mi luni ɣöö nɛ ruac kuɔn ni nan lat yɛn ɛ ruac mi gɔaa, lakin min bia ŋa̱c UN bɛ dhil ben kä yɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn ɛ ti da̱k. Riet in dɔ̱diɛn ba kam commissioner bita Akobo ni John Wiyual Lul. John Wiyual, UN lär yɛ jɛ a gɔaa. Lär yɛ jɛ a gɔaa kɛ ɣöö nɛy ti mëëdan kɛ kɛn nɛy ti kɔn ya dɔŋkiɛn kɛn tëëkiɛn ca kɛ cuath. Ca mathurikiɛn diaal ca kɛ töl. Lär yɛ kɛ jɛ ɣöö ba kɛ mal luäk kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn dee ci wä jɔk kiɛɛr dee wa rɔ̱ yɛ rɔm kɛ rɛy jɔk kiɛɛr. Kɛnɛ nyinkiɛn dee wa cam kɛn. A täämɛ cikɛ ben gua̱a̱mɛ thilɛ kɛ rɛy, thilɛ kɛ bëël, thilɛ kɛ luak, thilɛ kɛ mathur mi mäth kɛ thi̱n. Bia dhil la̱r jɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ dhil wä kä Akobo West kɛ ɣöö ba nɛy ɛ tɔ̱ ba kɛ mal wä kɛn kɛ ɣöö ba kɛ moc kɛ kuän mi ba cam a dɔŋ di kɔn kɛnɛ gaat tëë ci kään wal mec tëë ka näk a kumɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ nɛɛkɛ kɛnɛ gär gua̱n kiɛ. So nɛmɛ a message mi dee kam ji̱ ji̱n John Wiyual Lul Cam Kuay ɛ la ma hapɛth bi ta Akobo. Dhɔr cɛ duɔth tetdɛ duk kɛɛliw, territory bi ta Akobo kɛɛliw, cɛ thil Kiir mi te rɛydɛ, UN jiökni jɛ nɛy tëë da̱k tëë kɔn, tëë ci kään, tëë ka̱n, tëë ca kap. Kɛn tɔn cikɛ ben ɛn täämɛ. Bi la̱tdɛ mɔ, bi nɛy tin kɔn lät kä UN, bikɛ wä rɛy lɔɔkä, ba assessment, ba wä naŋ ɛ kɛn. Nɔmɔ mi dee lar yɛ. Rɛwdɛ bä, rɛy dhuaar ɛn täämɛ kä Wuror, mi canɛ wee guic kɔn ɛ kɛɛliw. Luäk ɛ dan ɛ bee nɛmɛ bee tëëkɛ luäk mi ben mi yan ɛ nɛn. Luäk ɛ tɔt ɛ dan ɛ bä Marial wur mi jal Marial ma kal kuɔl bɛ ruac rɛydɛ. Mëë bɛɛkɛ mëë dan ba bi pëël in a cäŋ ɛ kɛn kɛ jɛ. Ba bi pëël in a cäŋ kɛ jɛ. Pathac cɛ da̱k. Rɛy payam ni diaal Wuror nan kɛɛliw thilɛ gua̱a̱k kɛɛl mi gɔaa. Mëë cikɛ ben mëë ca kɛ pëël in nɛn tämɛ tɛɛkɛ kuän mi ci rɔɔdɛ nyɔk luny jɔk thilɛ ɣɔw kuän. Kä ɣöö tɛɛ di, ɣöö tɛɛ kä control bi ta̱a̱ kumɛ, a wa bi kumɛ luäk. Manadhama ni tin kɔn kɛ kɛn kɔn bi ben tin ba na bi luäk. Manadhama bɔkɛ, Save the Children, Oxfam, World Vision, and all that organization ni diaal kɔn. Bikɛ ben kɛ project ni kiɛn kɔn la la̱tkɛ. Dɔ̱ŋ tɛɛ ram mi no̱o̱ŋ ni kuay, dɔ̱ŋ bɛ tɛɛ ram mi no̱o̱ŋ ni pori. I̱ yɔɔ mi ca yɛ kulɛ ben guiy yɛ kɛn. Ɛ ɣöö cu yɛn ba report diɛn ba gɔ̱r ɛ kɛn ɛ ɣöö pay dhɔr ɛmɛ nɛnɛ cu jɛ nɛnɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Amanɛ dhɔm nɔm bɛ kulɛ wä lim kɛn i̱ ti kɔn la ji̱ UN ba project nan kualɛ go̱r ɛ ɣöö ba kam yɛ ba kulɛ wä no̱o̱ŋ kɛn ba kulɛ bä käp. Dɔ̱ŋ ba bä käp ni buɔl buɔl, dɔ̱ŋ ba bä käp ni nɔm ti kɔn la tɛk kiɛn tian niɛnɛ ba kulɛ bä kam gaat kɛ ɣöö thilɛ kɛ luaŋ ɛ ɣöö dee WFP derɛ ben kula World Food Program kɛ ɣöö bɛ kuän ɛmɔ bɛ no̱o̱ŋ nɛy ti te kä area bi ta̱a̱ kumɛ thilɛ jɛ nɔmɔ. Nɛmɛ ɛ riet kɛl mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn diaal kɔn ɛ te kä area ni diaal tin kɔn ɛ te kumɛ thi̱n. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa wen ɛnɛ kumɛ ɛ jɛ la mukthul kɛ yɛmɔ bɛ kuän ɛn a la kuandun bɛ jɛ ŋun. Naŋ na example mëë danɛ te na kä Cuëël lua̱k kɛ jɛ kä Cuëël. A täämɛ mi te na kä nɛy ti kɔn te kä area bi ta̱a̱ Nathɛr. Kuän ɛ jɛn ɛ nɛn kɔn mamɛ lua̱k kɛ na kä Bukteŋ. Lua̱k kɛ na kä ni gua̱th ti kɔn la gua̱th ti kɔn la ku ji̱ a wël ɛ te thi̱n. Min kua la kuec kɛ li̱eŋ ɛ kɛn ji̱ kumɛ yɔ ba kulɛ wee UN i̱ ŋun nhɔk wä ni riabol ɛ mëë ca kulɛ la riɛk a cäŋ i̱. Ɛ wee go̱ny kä wen ɛnɛ i̱ kuän ni nan la yuɔr kɛ nɛy ti kɔn la organization ni i̱ lät kɛ kɛ kui̱ kä wee lua̱k kɛ ni riabol ɛ kɛn. Dee kulɛ luän ni riabol ɛ di kä kumɛ la juɔc ni cap kɛɛl bɛ a cap bar kulɛ bar bi kulɛ wee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ ɣac ɣöö kä wee ji̱ ɣac ɣöö ca muɔth ni in ca kɛ näk kɛ kɛn. Ɣän nɛmɛ dee lar yɛ yɛn i̱ ti kɔn te kä Walgak a ɣöö nɛnɛ ciɛ te kä area ni diaal kɔn ca control ɛ kumɛ a ɣöö mi ti gua̱a̱k kumɛ kuän ɛmɔ biɛ kɔk yaŋ. Kɛ thilɛ UN wä kä ji̱ wäl biɛ kɔk yaŋ. Mi ti kä area na la area bi ta̱a̱ a ɣöö kɛ li̱w. Ba ji̱ nööŋ kuän ɛ UN kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ji̱ ram mi na̱k kɛ. Kɛ ɣöö na̱k kɛ ji̱. Mi ca yi näk ma na ma mi ti kɛl kɛ kum wi̱c mi ni ji̱ ram mi ca näk kɛ kum ma ba yi luäk kum. So nɔmɔ mi bia liŋ a gɔaa kɛ ɣöö kuän bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ duŋ wi̱c wa lul kä ciɛ duŋ ŋa. Ɛ duŋ UN mi ci UN ci wi̱c wa lul wɛ ruac kɛ kɛ bɛ kɛ jiök ɣöö nɛnɛ ti cuc kɛ kä ba cuɔ̱cdun ŋa̱c kɛ ɣöö ba yɛ ŋa̱c yɛn ji̱ Walgak. Ɣöö lar yɛn ɛ kɔn ni nɛy ba bi luäk ma bi UN bɛ wä kä yɛ kɛ ɣöö ca dhorkun cuath ca ma thorkun tul tɔ diaal a thɛlɛ kɛ yɛ. Mëë dan cia rɔ̱dun kulɛ mëë kui̱ nɛy dee kɔn i̱ mac cäŋ. Yɛn nɛy dee kɔn i̱ mac cäŋ kɛ nɛy dee kɔn tha̱a̱r kɛ i̱ naath ɛn tɛm. Ko̱ nɛy dee kɔn i̱ lɔ duɔth cäŋ. Tëë kua di̱l ɛ lɔ närɛ i̱diɛn kɛnɛ män. Kɛ kɛnɛ tëë kua na lɔ nyɔ jiök gɔaa ni kum. Ɛn tɛm ma dee kɛ kulɛ wiee di kɛn. Ɛ cäŋ dua̱c kɛ kɛ ɛn tɛm ma dee kɛ dua̱c kɛ cuɔ̱ŋ. Ko̱ kɛ lɔ rɛy lɔ kɛ liw lɔ lɔ yar kɛn. Dhɔr gual pa duec di nööc nan. Dhɔr mac nyabiɛl nan. Dhɔr nyaŋ di nööc ma lɔc lɔ yar kɛn kɛ dhɔr nyabiɛl tɔɔ nan te raar. Ci kɛn lɔc lɔ yar ɣɔn kɛ nɛy tëë mäc cäŋ wal mäc. Dee lar kä wen ɛnɛ Kuoth la cuŋä kui̱ cuŋä. Kui̱ cuŋä dun cɛ cuɔ̱ŋ thi̱n bi UN bɛ ben kä yɛ liɛpɛ jɛ amäth. Ce̱tkɛ ruac nan ca lat ɛ gatdun ɛ wen ɛnɛ ca kä kam ta̱a̱ nan ɛ la GPS dhɔaarun kä ɣöö bikɛ ben kä yɛ. Liɛpɛ kɛ bikɛ ben kä yɛ. Connected. Min dɔ̱diɛn ɣän tɛkɛ kɛl mi go̱o̱r alɔŋ wen ɛnɛ gar bä thiec kä kɔn. Ɣän tɛkɛ kɛl mi go̱o̱rä wen ɛnɛ bä thiec kä kɔn. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣän kä ɣän luaakä. Kä mi wɛ te ram mi lar jɛ ɣän bä bɛ rɛy dɔ̱ŋ yɛ luɔtdɛ ɛmɛ bä thiec yɛ. Ga bɛ rɛy yɔɔp yɛ bi lat. Bi nɛy lɛ bi liŋ. Ɣän min bä thiec gaar kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tin te kä Dam Thiriɛ. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ti la jiɛc in täämɛ tin guɔ̱k kä Dam Thiriɛ ti te kä Dam Thiriɛ. Mi kui̱ Darfur kui̱ mi ben ni nɛ ni kɛ kui̱ mɛ ni kɛ Western Nuer. Gaar nɛy tɔ ram mi nan la kuäär yɛn la naŋ kɛ rɛy gaar yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋa mi la naŋ kä Dam Thiriɛ gaar? Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal a kɔn mɛ naŋ kä Dam Thiriɛ mɛ moc Nuɔ̱ɔ̱ri riɛk in täämɛ mɛ kä Sudan. Ɛŋa? Ku ɣän mëëdan cua wee i̱ Buay Rɔl Nyaŋ mëë cä kɔr Buay Rɔl Nyaŋ bi luk kä nɛɛkɛ diaal. Cä bi jɛ Buay Rɔl Nyaŋ nanɛ lɔ̱ŋ kɛ Dam Thiriɛ. Ku ɣän Dam Thiriɛ jɛn ɛ dan ɛ ku Gatluak Majiöl ɛnä. Ku jɛn ɛ käp Gatluak Majiöl cuɛ kulɛ thɛlɛmu. Kä kumɛ wurun la cuali Kiir. Kɛnɛ wurun cuali Joseph Ŋuɛn Min Cuil. Cuɔy bɛ jiɛ puc kɛ ɣöö ɛ kumɛ mi te ni yɛn kɛ tɛr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ wur mi bum kä Nuɔ̱ɔ̱ri kä jɛ bä Buay bä ca yɛ nääk Dam Thiriɛ. Kɛ ɣöö kɛnɛ wayɛ käp cua kulɛ thɛlɛmu. Cuɛ ben jɔɔy ɛ ɣöö kä Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn cikɛ dee naŋ Buay Rɔl Nyaŋ kä Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te kä Dam Thiriɛ ɛn täämɛ. Ram mi nan ɛ naŋ Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn kä Dam Thiriɛ kä dee yɛn bo̱r Sudan i̱ nyieeny kɛ kumɛ Sudan kä kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä gaat riɛŋa. Ma däk mi dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri däk gaar. Ram ci dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri däk mɛ aŋa gaar. Kuɔ mi canɛ wee guic kɔn ɛn täämɛ tin kɔn a tuɔɔk ɛn täämɛ kä Sudan. Kui̱ni da̱rɛ wä diaal. Ma nar ma ni kɔn a cuc ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ tin li̱w ti la nak kɛ ji̱ lay. Kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛ yɛ ni ri cieŋ ciɛ jɛ yɛ kä kɛm wɛɛk kɛ wɛɛk rɔɔdɛ lätdi kä kɛ ta̱a̱ nan pur kɛ naath ba ji̱ wä käp ɛ kɛn kɛ ɣöö tämɛ dhɔr ca dak ku ram a wä jay ra gua̱a̱m ci wä thi̱n. Ba yi wä käp ba yi yuɔth a tu jɛ yi kä dan thori yɛn Nuääri ma kɛn yɛn i̱ dee kɔn yɛ ŋa̱r kä. Pal kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn tin kɔn ti thi̱n ko jɛn ti rɛydiɛn kɛ ja̱a̱ŋ Abiɛy diaal ka thi̱n gua̱a̱m. Ja̱a̱ŋ Warap diaal ka thi̱n. Ji̱ Rumbek ka thi̱n. Pal kɛ kɛ gat Nuäärä kɛɛl ca ji̱ rɛydiɛn ɔ. Ba wä moc riɛk ba wä wee jɛ ram nan ɛ ji̱ thɛbɛ bän ti̱ti̱. Ram nan naŋ Nuääri kä dam thiria gar Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋa? Gɔ̱r jɛ kä comment section wanɛ mɔ. Kä mi ŋäc yi luɔtdɛ ber kä live kä kuŋä jɔny. Banɛ biɛp la Nuääri bi Nuääri ba ji̱ bi liŋ kɛn. Kuec cuɔ̱c nan te gaat kɔn thi̱n ɛn täämɛ rɛy dhuaar kä Sudan nɛmɛ gaat cuɔ̱c mi göl gaat. Ciɛ mi gɔaa. Lo̱o̱ kua ciek, kua nyal, kua gat, kua ram mi di̱i̱t, kua wut, kua ŋuɛt, kua ŋu. Ka cuc kɛ gaat. Lɛ ŋun ɔmɔ tɛmɛ ɛŋa naŋ naath. Ɛn nɔmɔ cɛ wi̱cdɛ cɛ gäi kɛ ɣän bä göör kui̱ yɔ. Ka rin wä Sudan ɛmɛ. Kumɛ nɛmɛ kumɛ dee mɛ bo̱r ɛmɛ mi naŋ gaat kɔn thi̱n ɛŋa kun a la tɛɛr ram mi guɔ̱rkɛ. Ci ɣän tɛmɛ ca wä wa̱a̱kä. Dee tek ram mi guɔ̱ɔ̱rä ni jɛ mi ci wä mi kuäär jɛn kuŋ lɛ jiö ber tɛk kɛ ben pin ban jɛ. Kä ji̱ ram mi kun a lɛ naŋ ɔ. Ma ka̱n ciötdu ni jɛ ɔ kɛ wa ciötdu jɛ a wayɛ ka̱mä bä yi lo̱ŋ kä Nuääri thawal. Ji̱ ram mi kun a lɛ wä, ji̱ ram mi kun a lɛ wä naŋ thi̱n a lat mi jiääk mi ciek kɛ nɔmɔ. Min la benefit du a lɛ ŋu kä gaat Nuääri kɛn tin cuc kɛ kä Junub Sudan ɔnɛ kɛ ko̱r ciaŋ. Min la benefit du a lɛ ŋu mi ba ji̱ thi̱n a gaat Nuäärä. Kä ji̱n ɛn tämɛ dääkdu yɛn ɛ nɛy tin kɔn ɛ nak ɛ gaat Nuäärä ɛn tämɛ tin kɛɛl kɛ kumɛ South Sudan. Ɛ lɛ ŋu ti yɛn kɛ dääk. Kɛ ji̱ ram mi naŋ gaat Nuäärä wakä näk kui̱ mi kä lɔa nɛy ti kɔn ɛ kään rɔ̱diɛl ɛ mat ɛ wi̱ni bä lɔa kɛ lɔ nyɔn näk kui̱ mɛ. Ti yɛn kɛ dääk yɛn nɛy ti kɔn ɛ nak ɛ gaat ɛn tämɛ ti ŋuɔ̱t kɛ gaat ɛ kɛn kä South Sudan. Gaat Nuäärä ti yɛn kɛ dääk. Kä kɔn gaari mi ji̱ ram mi go̱o̱ri kuändu kui̱ mi nan la kui̱ kumɛ. Kä kui̱ kumɛ dee yɛ mi bo̱o̱r Sudan. Ɛŋu go̱o̱ri jɛ bi nɛy ti ŋuan kɛn kɔɔru bikɛ wä cuuyu. Ko ci do̱r Nuäärä kɛɛliw ciɛ wä thɔku. Gaat ram kɛl kä rɔaadɛ mɛ tuuc jɛ wä bikɛ wä kɛ kum nɔmɔ. Kum wur dee mi bo̱o̱r Sudan mɔ. Gaat cɛ kɔn Nuäärä diaal kulu. Kä Sudan ni da̱rɛ wä kɛl kä North and South cɛ kɔn ŋa̱r ŋa̱r. Ko ca dholi ja̱a̱ni diaal, dholi tɛ̈ diaal, dholi nyam nyam ni diaal, dholi ŋa̱ni diaal, 64 tribe. Ti kɔn ni kɛl kɛl kɔn te kɛl kɛ kɛ bä. Ca kä cu päl, ca cu guiy ni Nuääri kɛ kɛ nɛy ni kɔn te kä dam. Riet mɔ gaar dee ben din te mi an wee guiy kɔn. Cɛ bɛc nu gaar. Ji̱ ram kɛl mɔ du thiŋ guiy yɛ car yɛ wee ji̱n. Bi la bi tëkdu bɛ gɔaa ji̱ ram ci tëk Nuääri nyɔk yɛr mɔ. Ko ci tëk Nuääri ci nyɔk yɛri. Te mɔ gaat kɔn diaal kɔn jɛ inɛn tin kɔn la kual kɛ rɔ̱t in la jɛ iwä kɛ Libya. Mi cikɛ cop kɛn duɔ̱ɔ̱p mi. Ba kä käp. Cɛ wä wee nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ ti Sudan thi̱n. Ka̱p kɛ kɛ. Ɛ jɛ ikä dam thi̱riɛ. Ɛ nɛy ti yɛ tɔrɔ te tëkdiɛn bikɛ tëkdi. Bi na tëkdi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä kɔn Nuääri la raan na wä cap cam mi jiääk mi ci rɔɔdɛ liŋ. Mi ci dual kä ɣöö nɛnɛ do̱r Nuääri nɛmɛ a ca kuɛth kɛ kui̱dä. Do̱r Nuääri nɛmɛ a ca naŋ li̱th ɛ ɣän kɛ ciötdä. Ɛŋu ci na dual kɛ do̱r ɔ gaar? Ɛŋu ci kɔn dual kɛ do̱r ran ɔ? Ciɛ kɛ ɣän biɛl nɛ dual kɛ do̱r ran. Do̱r Nuääri ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ dee te mi jiääk kɛ kui̱dä. A jɛn ɛ kualɛ jiäkni riɛk kɛ ciötdɛ. Mi jäl kɛ nɛy kɛ to̱ŋ ɛ kui̱dɛ kä ɣöö bi do̱r Nuäärä cɛ bia gäi kɛ kui̱dä bi nɛy kui̱dä bi nɛy la̱th thi̱n. Min gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bi nɛy lät kä Nuääri. Kɛ ɣöö ɣän mi ka̱n ɛ lät kä Nuääri. Bi Sudan ni kɔ̱kiɛn 63 tribe ba ŋä kulɛ jiɛɛdi. Kä ŋɔcdä bɛ kɔŋ jiɛɛn kä Nuääri. Bä kulɛ wä kä 63 tribe. Bä wä kä gɛbɛɛl jɛ naŋ bä kɛl wi̱cdɛ diɔ̱k. Kɛ ɣöö cä kɔn gɔaa rɛy Nuäärä. Bi Nuääri ŋäc jiök biɛl jɔak gɔaa ɣi̱. Bia ŋä kulɛ wä nyuɔ̱th do̱r ji̱ nu bi kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö wur ɛmɛ ɛ wur mi gɔaa kɛ kɔk Nuääri. Lakin mi cä rɔɔdɛ bi jakä bä gɔaa rɛy Nuäärä. Mi kulɛ tekɛ tha̱a̱ŋ nath la jakä ni Nuäärä kɛ ɣöö bikɛ jiääk iti. Ji̱n bi la ram mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Kä ɣä ga̱a̱rɛ cä go̱o̱r kä yɛn Nuäär diaal ɛ ti tin guɛy ɣä diaal. Mi ɣöö ram ɛnan naŋ gaat kɔn kuäär ɛnan in tekɛ guɔ̱r kä dey in bo̱r Jalap. In yiëëk kɛ kumɛ Jalap, ku yiëëk kɛ kumɛ Sudan. Mi tëëkɛ ram mi ŋäc ciötdɛ min ku gaatkun a la siasa dee yɛn ɛ ka̱m kɔk. Kɔn ila ruac kä social media. Dee nɛ yɛ ben lat. Amäni ɣöö nɛnɛ mi ram mi guiy rɔɔdɛ ciɛ gɔaa ni jɛn. Ka dee ŋuaŋ dee Kuoth dee rɛl ɛ moc kɛ mi ŋa̱a̱k jɛ. Ko cɛ do̱r Nuäärä cɛ ŋa̱r kɛ do̱r Nuäärä, cɛ do̱r Nuäärä cɛ wä thabu. Ko thilɛ gat Nuäärä mi jäl. Mi jäk mi gɔaa. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Mi ci wä jäli kɛ duɔ̱p Sudan mɔ täämɛ a pɛn ɛ kä mi kɛlɛ. Ɛn ni mi ki̱i̱r rɔ lar ji̱ Nuäär. Kep yani dee gɔaa di ruac mi ciɛ kɛn ɛmɔ. Kä ɣä a ɣän nɛnɛ, ruac ɛmɔ ji̱ ram bi ciötdɛ ŋa̱c yɔ ɛn ram ɛnan ɛ la kuäär la muthul kä kɛ kɛɛl kä dee in bo̱r kuec mi dee in bo̱r nan te kä Sudan ɛn la dam thriɛ ɛn te kɛɛl kɛ kɛ. Ram bi ŋa̱c yɛ la kuäär ɛnan ɛ te kɛɛl kä mɔ mɛn jagaat kɔn kä wä bikɛ cuuc yɛ. Lär jɛ kɔ käm ni ciötdɛ käm ni a kamil mi kui̱ kä kuŋa wä ɣaat bi ŋäc jɛ käm tɛ ram ŋäc WhatsApp dɛ bɛ ŋa wä jɛ kɛ jɛ bɛ kamä privately. Bä bɛ ruac kɛ jɛ. Mi lo̱k wä bia kamä gua̱a̱th mɛ. Nɔmɔ ɛmin lar rɛwdɛ lar kun tin kɔn bä kam yɛ. Min dɔ̱diɛn bɛ wä la luik. Kɛnɛ itia la nɛɛn nɛ tia la ruac nɛ cɛ ciötkun bi lat in täämɛ bä yɛ nyɔk kɛ liɛŋ walɛ. Kɛnɛ run lat yom sibit mi wayɔ nɛn kän yɛn a päl. Bä bɛ raar kɛ yɛ. Yɛn nɛy tin kɔn ruac kɛ ciöt Lɔɔkä kɛ lia̱a̱ wur mi la cuali Kuëth Makuac. Tëëkɛ nɛy ti ruac in tämɛ a gɛn Lɔw kä ɣöö nɛnɛ dee Lɔw dee kɛ kuɔth kärɔ̱. Tëëkɛ dho̱l mi tɔɔt mi ci wä riet, gat mi ci wä riet. Ca wä gɔ̱a̱r kä wɛ ruac. I̱ min näk min li̱w kɛ Kuëth Nyalɛw, näk kɛ Kuëth Nyalɛw i̱ ɣöö jɛn i̱ dho̱l wuröör. Ma gar tɔɔt ɛmɔ ma duer mi di̱t mi la̱t. Ji̱n gar naan ci gɔ̱a̱r kä ci ruac ci yɛ gɔ̱r kɛ tetdɛ kä ci yɛ lat. Ci duer mi di̱i̱t ciɛ dui̱r. Kä mi lot rɔɔdɛ mi ca yɛn i̱ wut Lɔɔkä mi ca ni gal ɣɔ̱ŋ ya dieth ŋu lual naan. Mi wi̱i̱ nyɔk kɛ pa̱a̱r raar nɛmɛ bɛ tɛm wur kɔɔr. Mi ciek kɛ nɛmɛ ci pa̱a̱r raar. Kuëth Nyalɛw mi gua̱a̱ dap kɛ jɛ thi̱n. Mi gua̱a̱ pith kɛ thi̱n. Mɛ nɛy ni cual i̱ Kuëth Nyalɛw. Tɛk cieŋ gua̱n kɔ̱kiɛn yi ma kɔn nɛy ti. Lakin macakili ɣän cä yɛ luek ni pan ɛ jɛ la jiö yɛ wun macakili. A i̱ ɣöö kɛn a ji̱ raan kɛ yɛ käp ala nyinkɛ bɛ kulɛ wä. Ɣör yuuth ala ɣöö nɛnɛ kuɛk lɔ yuuth a gɛn Lɔw kärɔɔdiɛn. Car bi liŋ. Ala Lɔw rɛwdu jathin. Yɛn i̱ da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti tin kɔn ruac kä ɣöö nɛnɛ. Lia̱a̱ nan li̱w kɛ na rɛy Lɔɔkä ci li̱w kɛ Kuëth kɛnɛ nɛy ti kɔn ala nɛɛkɛ ti la̱a̱tkɛ. I̱ dɔ̱ŋ ɛ mi dɔ̱ŋ dee Lɔw derɛ kɛ kuɔth Lɔw liɛŋ kɛ mi nan la̱tkɛ kɛn. Ji̱ ram raan ruac a gɛn ɣöö nɛnɛ dee Lɔw kɛn pa̱ny Lɔɔkä kärɔɔdiɛn dee kɛ nyieny. Kɛn kärɔɔdiɛn ala thuk duëël kɛn thuk duëël cɛ bi tuɔɔk. Lɔw ŋäc kɛn mi lät kɛn kärɔɔdiɛn. Lɔw ti kɔn ŋäc kɛn mi nan lat kɛ kärɔɔdiɛn ɛ kɛn. Thuŋni kä wen ɛnɛ cuɔ mäc ti 400. Cuɔ kɛ käp ɛ kɛn kä wa̱a̱t kä cuɔ kärɔɔdiɛn bar kɛ kɛ yuk jiɛn kɛ yuk wän lueeni kiɛ. Kä te diaal ɛ mäc te diaal ɛ kap kɛn nɛ mi tekɛn rɛy ko̱r diaal. Bia ŋa̱c ɣöö Lɔw lät kɛn mi ŋa̱c kɛn ca lät ni mi kuɛc kɛ kɛn. Lakin ji̱n mi ti kɛ yio̱o̱ku ti ci jɛ. Cam nyin kuɔm määth cukɛ cam kɛ kɔr. Kɛnɛ mɛ ci rɔɔdɛ latdɛ ko̱r a i̱ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ bärɛ. A i̱ ɣöö kɛnɛ kumɛ ŋuɔ̱t ko̱riɛn bärɛ. Bɛ tëë ti kɔ̱kiɛn ti bia liŋ ɛ nyɔk ti päl mɛ panɛ jɛ mɛ ci wä. Lɛni lɛ lim ni mi bi ben ɔ pälä nɛ mɛ ci wä ɔ kuɔnɛ mɛ cɛ wä. Tɛɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi a bi ri nyɔk ben nä lim ni jɛ. A ɣän i̱ dee yɛ luee yɛn ciɛ ma diaal kɔn ruac. La dee anaŋ yɛn thok duël kɛn thok duël thim mi liŋ rɔɔdɛ thin nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ liŋ. Cɛ bi tuɔɔk. Lakin liɛm ni jɛ ɣöö ko̱r a i̱ ɣöö kɛnɛ kumɛ Kiɛɛr kɛ Riɛk Ga̱a̱y jathin ŋuɔ̱tdɛ kɛ ma buɔthɔl. Liɛm ni kɛ ŋuɔ̱tdɛ tɛk ti kɔ̱kiɛn bia liŋ ti bi tuɔɔk nyɔk kä tɔ̱tɔ̱ bi kulɔ nyɔk lɛ wen run mɛ kunɛ mɛ moc gua̱a̱th ɛn täämɛ. Kä mɛ bi kulɔ tuɔɔk run kɛnɛ muɔlä mɛ tɔɔdɛ wee bia wä lath weni. Ku duɔl a lat di jɛ tɛk gua̱a̱m bia wä lath bia kulɔ nyɔk läthni. Kuäär nɛ mɛn täämɛ cɛ wä cɛ wä min dɔ̱ŋ naan bi ben ɛn täämɛ göl. Malɔŋ ka lɔŋ, Bol Nyabiey. Mɛ bi ben ɛ göl. A ɣän ni yɛn a lɛ ni duɔɔr ji̱n mi wur kɔɔr na la tɛ mi wur kɔɔr. Mi wi̱i̱ wä wur kɔɔr lɔɔkä. Kɔɔr gan di näy tɔ kä ji̱n gat di näy tɛ mi bi wur kɔɔr. Mi wi̱i̱ wur kɔɔr yɛn bä ɛ ji̱n gat gɛɛ kä bä tɛ kɛ mi bi wur kɔɔr. Kɔn Nuäär diaal ɛ ti gua̱a̱ jɛy kɔn thi̱n ɛ jɛn gɛɛ. Mi ci kuän cɛ kup ro̱ŋ ci kuän canɛ kup tiam ci ram ku nyuur wi̱i̱ kuanɛ kä ruaar wi̱i̱ ɣalɛ kädɛ. Min nä kɔn diaal kɛɛliw tharɛ kɛɛl thil ram mi li̱w kɛ duun kä ruaarɛ. Thil ram mi li̱w kɛ duun kä ruaarɛ kɔn diaal li̱w kɔn kɛ kɛɛl. A ɣän i̱ ɣän ti diaal a ti ti cia lat ti tin kɔn lat yɛn kä social media. Gat gua̱a̱r lɛn kä nyak gua̱a̱r lɛn maar kä nyimaar. Cu rɔɔdu naŋ kä mi ŋuɔ̱t tharɛ kɛ bär. Ko̱r a i̱ ɣöö kɛnɛ government of Kiir. Kɛ ciɛ government of South Sudan, government of Kiir. Ŋuɔ̱tdɛ. Tämɛ ku kɔn la ga̱a̱y. Ga̱a̱y kɔn ɛ tämɛ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ nak kɛ kua̱r. Kä ko̱r ɛ kɔn ɛ ku kɔn la liŋ ni mëë kɛn SPLA mëë kɛn ben ni liŋ yɛn ni la nak ni ŋa̱ni. Ka kä ko̱r mëë nääk kɛ mäni pastor inɛ kɛ 2013. Ka̱n pastor kɔn nääni. Pastor i̱ nɛy ti kɔn tɛ dɔakni ji̱ luaak Kuɔth. Ka̱n kɛ nään. Dɔak mi di̱i̱t mi thil mi ŋäc ithin. Ka̱n ɛ nään. Dɔ̱r nuɔ̱ɔ̱rä ka̱n ɛ nään. Dee lɛ bi nyan nɛy ti kap kɛ ko̱r raan mi ci wä front line la kɛn ɛ yac näk. Ka̱n duɔ̱k kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri liŋ yɛn ɛ din duɔ̱ŋ ko̱r. Yɛn ciɛ mani nuɔ̱ɔ̱ri kɔŋ ti di ku ruac iti. Kɛ i̱ ca kuäär nä i̱ ca ŋun nä ɛ ko̱r liŋ yɛn ɛ din duɔ̱ɔ̱r. Ko̱r mi ci wä front line la kɛn ɛ ci li̱w. Ko̱r mi ci wä front line i̱ ci wä gua̱a̱dɛ la kɛn ɛ ci li̱w. Ji̱n mi ti tɔ̱ɔ̱c ɛ gua̱a̱r mi ti thi̱n ci wee gua̱a̱r mäcni. Ma dɔ̱ŋ dee ilɛ nɛ juɔc kɛnɛ thurbil i̱ riac. Mi ci wä gua̱a̱r mi tekɛ dɛc mäcni ci wä kä front line ci wä gua̱a̱r ko̱r bi dhil li̱w. Ciɛ kɛn i̱ dee kɔn li̱w kä Walgak li̱w kɛ kɛ ko̱r. Dee kɛn cik li̱w di kä tekɛ ko̱r. Dɔ̱ma i̱ ŋi̱i̱c ŋa. Nɛnɛ jɛ tɛkɛ nɛy ti ruac in täämɛ ti la lar kɛ jɛ ɣöö i̱ gat nyal lɛ wä kua assassinate ni jɛ tɛkɛ nɛy ti ca rɔ rialikä kɛ jɛ. Aŋa ci rɔ rialikä mɔ kä jɛn cɛ rɔ rialikä kɛ ɣöö bi yiëë kɛ na. Mänɛ ɣän bä dhatu mi cɛ mëë rɔ rialikä bi yiëë na jɛn jäl ŋä kɛ rac ni. Mëë mi cɛ ŋä jay mëë cɛ jay ni kua yiëë ni kä ma däŋ dee ruac kɛ yɛ. Ma dee li̱w. Mi cɛ wä jiɛc ni gua̱a̱m bä ja̱l thi̱n kɛ kɛ ruac bä yɛ bi nyɔn ŋua̱a̱ŋ kɛ ruac kɛ dhɛm dhɛm. Ŋotdɛ bä yɛ näk kɛ ruac yɛ dhɛm dhɛm. Lo̱k yɛn ɛ kä nhɔk yɛn ɛ ba ruac. Lakin ŋa̱a̱ŋ mɔ mi ci dɔ̱mac ri jay ɛ walɛ. Kalath ji̱n mi ki̱n wä kä front line ci dɔ̱mac bi jay. Mi ci wä front line gua̱a̱n an yiëëth na thi̱n bi dɔ̱mac bi jay. Ci nɛy wä kä front line mëëdan kɛ wee a Nuääri ca kɛ näk ca nɛ jay dɛy mäcni. Mäni ji̱n bän tääm mi wä mi ci gat nya lɛw cɛ wä kä front line ba dhil jay dɔ̱mac. Kɔn i̱ ruac ti kɛ ji̱ maarä kɛ kɔ kɔn i̱ ruac ti. Thil ram dee lar kä wee nhɔk jɛ wee cɛ li̱w. Lakin mi cɛ wä front line bɛ dhil li̱w. Ce̱tkɛ mëë inɛ wä front line mi dan ya nɛy töl. Ay wee cɛ bi ŋar kɛ naath kɔn cuɔn ɛ ŋar kɛ rɔ̱dan. Ciɛ jiɛ wee bi te kui̱ kum ɛ te ni kui̱ kum bi yiëëth kɛ nɛy ti kɔn nhɔakɛ jɛ wee nɛnɛ bi Nuääri bi tekdiɛn bɛ gɔaa.